Sular thosnaigh an cluiche so, ba iad Tiobraid Árann rogha na n-údar le seans an chraobh a thabhairt leo don hochtú huair is 30. Micheál Ó Drisleáin ag tráchtaireacht. Maidir le foireann an Chláir, an fhoireann chéanna ag dul chun páirce ón mbua a bhí acu ar Luimneach sa Leathchraobh. Tá foireann láidir acu agus Jamie Shanahan agus Bobby Duggan ins na tosaithe ach go háirithe. Níl aon athrú arís ar fhoireann Thiobraid Árann, a bhuaigh ar na Déise go héasca san Leathchraobh, agus foireann láidir acu i ngach líne den pháirc. An slua ag bailiú isteach i gcónaí anseo i bPáirc Uí Chaoimh, lá mór dos na foirne seo. Agus dar ndóigh, an Clár ag lorg 3 chraobh as a chéile. An Clár ag tosnú go láidir anseo, síos a théann siad leis an cheann seo. An chéad cúpla scór ana-thábhachtach i gcónaí dos na mionúirí. An ceann sin briste isteach go dtí Jamie Shanahan. Jamie Shanahan ag féachaint suas, tugann sé pas trasna amach anseo. An féidir le Shane O'Donnell an ceann seo a fháil? Is féidir le Shane O'Donnell. Shane O'Donnell ag dul isteach. Beirt timpeall air. Shane O'Donnell! Agus cúl go luath ag an Clár. Ana-urchar isteach sa líontán aige Shane O'Donnell. Ana-iarracht ar fad aige. Chuaigh sé thimpeall na cosantóirí. B'fhéidir gur thóg sé céim nó dhó ach íseal isteach san eangach agus sin ana-thosach ag an Clár. Dar ndóigh, Tiobraid Árann an-láidir, bhuadar go héasca ar Phort Láirge ins an leathchraobh agus iad mar rogha na n-údar anseo tráthnóna. Sin é Thomas Hamill leis an cheann seo chun iad a chur ar an ionsaí. Scór ag teastáilt ó Thiobraid Árann anois. An ceann sin amach go dtí Jack Shelley. Jack Shelley trasna a théann sé leis an cheann seo ach an féidir le Tiobraid Árann an tseilbh a choimeád i gcónaí? Is féidir leo agus Tadhg Gallagher agus trasna go dtí Stephen O'Brien agus Stephen O'Brien! Ó agus an-shábháil aige Eibhear Quilligan istigh sa chúl ach contúirt ann i gcónaí agus amach go dtí Stephen Cahill agus Stephen Cahill thairis an trasnán agus sin scór deas aige Tiobraid Árann. Poc amach arís ag Eibhear Quilligan sa chúl don Chlár. Ana-shábháil déanta aige Ó Cianaibhín agus an Clár ag socrú go deas anseo. Sin é Shane Taylor. Shane Taylor agus an ceann seo curtha isteach ach cosantóirí Thiobraid Árann maith a dhóthain don cheann sin agus an lánchosantóir Michael Breen ach seilbh buaite thar n-ais ag an Chlár. Amach a théann sí ach ana-chosaint déanta ansin, cúpla imreoir ag iarraidh an ceann seo a phiocadh suas fad na talún agus Tiobraid Árann ag teacht. An fear lár páirce, an captaen, sin é Bill Maher. Bill agus an pas ach drochphas ar deireadh agus é glanta amach ansin ag lánchúlaí an Chláir, Brian Carey. Brian Carey agus an Clár ar an ionsaí go dtí Shane O'Donnell, an fear a d'aimsigh an cúl. O'Donnell agus triúr gar dó. O'Donnell ag tarraingt fé chúilín agus ardchúilín ar fad aige Shane O'Donnell don Chlár. Eibhear Quilligan arís leis an poc amach. Ceann fada. An chéad cúpla scór eile ana-thábhachtach. Níl na coinníollacha ró-mhaith i ndáiríre anseo i bPáirc Uí Chaoimh inniu. Ní shamhlófá é seo mar lá samhraidh ach is cuma leis na foirne agus Tiobraid Árann agus Stephen O'Brien trasna leis an cheann seo go dtí an fear istigh sa chúinne. Sin é Seán Ryan. Níl aon ghaol. Seán Ryan ach cosaint agus ana-bhlocáil déanta ansin ag Gearóid Ryan. Triúr de mhuintir Rí. Níl aon ghaol eatarthu ar fad. Ag fós ag dul isteach tá Seán Ryan ach ana-chosaint thiar siar ansin aige David Conroy don Chlár agus an Clár ag glanadh na liathróide amach ach drochghlanadh díreach amach go dtí lántosaí an Chláir, sin é John McGrath agus John McGrath, go raibh maith agat a deireann sé, bronntanas agus cúilín aige John McGrath. An bháisteach ag titim i gcónaí ach is cuma leis na foirne, an Clár siar ag cosaint ansin. Tá. Conor Cleary, Cleary agus iad ar an ionsaí suas an taobh seo den pháirc, seilbh buaite ag an Clár agus Bobby Duggan. Bobby Duggan agus trasna drochghlanadh arís, botúin bhunúsacha á dhéanamh ag an Clár, amach go dtí John McGrath agus John McGrath ar a sáimhín só arís agus é sin ró-éasca do Thiobraid Árann. An Clár ag scaoileadh seilbh uathu i bhfad ró-éasca. Buille saor anois go cúl báire Thiobraid Árann, sin é Paul Maher. Paul Maher ceann fada ag titim istigh ansan agus an seilbh arís ag Tiobraid Árann agus ag Stephen Cahill agus sin cúilín deas aige Stephen Cahill ansin agus Tiobraid Árann chun tosaigh arís. Diaidh ar ndiaidh tá na Tiobradaigh ag teacht isteach sa chluiche seo agus feabhas ag teacht ar a gcuid imeartha. An ceann seo suas an taobhlíne a théann sí agus cosantóirí an Chláir siar ag cabhrú ansin. Tá Conor Cleary, cuid mhaith den liathróid feicthe ag Cleary. Glanann sé an ceann sin amach ach díreach go dtí an fear ar an taobh eile, sin é Thomas Hamill. Hamill ag seoladh an sliotar isteach i dtreo na tosaithe, isteach go dtí Mark McCarthy. Deis ansin ach cosantóirí an Chláir. ag teacht amach go tréan agus go láidir ansin agus an ceann sin glanta agus an chontúirt glanta ansin síos agus an clár scóir ag teastáil ach an ceann sin sciorrann sé dá chamán agus Jack Peters do Thiobraid Árann. Jack Peters agus an liathróid curtha ar aghaidh isteach go dtí cúpla imreoir ag iarraidh an ceann sin a dh'fháilt ach ar deireadh Mark McCarthy. Mark McCarthy do Thiobraid Árann ón taobhlíne isteach go dtí an áit chontúirteach isteach sa mbosca, deis anseo agus isteach sa líontán aige Stephen Cahill. Cúl eile aige Tiobraid Árann anseo, cruthaithe ón taobhlíne ag Mark McCarthy agus ar deireadh Cahill isteach sa líontán. Anois tá bearna mhór ag oscailt idir na foirne. Tá freagra ag teastáilt ón Chlár roimh leath am chun seans a thabhairt dóibh. Isteach go dtí Bobby Duggan. Bobby Duggan ag féachaint suas i dtreo na postaí agus ag seoladh thairis an trasnán, an sliotar imithe isteach agus sin scór deas aige Duggan. Anois Colm Lyons réidh chun an tarna leath a thosnú anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Bhfuil teacht aniar i muintir an Chláir nó an féidir le Tiobraid Árann an ceann seo a bhuachaint? Caithfidh tosach maith ag an Chlár. Shane O'Donnell. Shane O'Donnell agus iad ar an ionsaí go luath isteach go dtí Niall Deasy. Niall Deasy ón taobhlíne agus sin scór iontach chun an Clár a shocrú thar n-ais ins an cluiche seo. Poc amach ansin ag Eibhear Quilligan. Síos an taobh céanna arís. Tá sé ag lorg Deasy b'fhéidir nó an uair seo Jamie Shanahan. Jamie Shanahan agus seilbh aige isteach agus an Clár ag tógáil diaidh ar ndiaidh isteach go dtí Deasy arís. Deasy agus pas ach an pas imithe amú air ansin agus Tiobraid Árann agus siar féach ansin ag cosaint John McGrath agus glanann Tiobraid Árann an ceann seo. Bhfuil an iomarca tógtha as? B'fhéidir go bhfuil. Caithfidh McGrath an sliotar a scaoileadh uaidh agus déanann sé sin. Tiobraid Árann ag teacht arís. Diaidh ar ndiaidh. Beagáinín útamáil ar siúl ag Tiobraid Árann ach iad ar aghaidh leo. Tadhg Gallagher. Tadhg Gallagher agus ruathar á dhéanamh aige. An Clár ag iarraidh é a stopadh. Cad a dhéanfaidh Tadhg Gallagher? Cuireann sé ar an chamán an sliotar agus seolann sé an sliotar isteach agus sin scór iontach aige chun Tiobraid Árann a shocrú arís. Buille taobhlíne ansin ag an Chlár ach Tiobraid Árann maith go leor don cheann seo ach ní féidir leo é a ghlanadh go dtí Niall Deasy. Niall Deasy agus cúilín eile aige agus an Clár ag teacht thar n-ais sa chluiche seo diaidh ar ndiaidh. Go leor den seilbh ag Tiobraid Árann ach níl siad ag fáil na scóranna. Deis anseo aige Jamie Shanahan. Shanahan ag briseadh isteach don Chlár. Bhí sé ann anuraidh nuair a bhuadar. Seans anseo aige Shanahan agus tá sé sásta an cúilín a thógáil. An Clár ag lorg 3 Chraobh na Mumhan as diaidh a chéile ins an grád seo, grád na mionúr. Níl ceann buaite ag Tiobraid Árann le roinnt blianta agus ba bhreá leo an ceann seo a bhuachaint. Tá siad ag teacht. Dylan Fitzell leis an cheann seo. Trasna na páirce a théann sí. Deis anseo ag Tiobraid Árann agus Stephen O'Brien agus Stephen O'Brien agus sin scór a bhí ag teastáil ó Thiobraid Árann. Tá cluiche againn anois i bPáirc Uí Chaoimh in ainneoin na fearthainne. Tá na foirne seo ag tabhairt ana, ana dara leath dúinn. An Clár agus Shane O'Donnell ag dul isteach, an fear a d'aimsigh an cúl sa chéad leath. O'Donnell fós ag dul isteach ach an sliotar bainte dó ansin agus Tiobraid Árann ag teacht amach. An ceann sin glanta. Féach an pas gairid arís. Bheadh sé níos fearr an sliotar a scaoileadh isteach agus tá siad, tá beir orthu an uair seo. Beir orthu agus an Clár ag teacht arís. Útamáil ages na Tiobradaigh trasna go dtí Niall Deasy agus Niall Deasy agus cuireann sé bearna de dhá chúilín idir na foirne arís. Anois, Tiobraid Árann, cad é an freagra atá uathu? Ach an Clár siar ansin? No, tá Tiobraid Árann agus Bill Maher. Bill Maher, sin é an captaen. An captaen siar go dtí Jack Shelley. Jack Shelley agus seilbh aige brúite amach ansin ach trasna go dtí Stephen O'Brien. Stephen O'Brien ag dul isteach. Bhfuil deis anseo ag Tiobraid Árann agus siúrálta tá buille éirice ansin. Sea, cárta buí faighte ansin ag Shane O'Brien agus buille éirice bronnta ar Thiobraid Árann. Ó, tá sé sásta leis an cúilín. Shíl mé go dtabharfadh sé fén cúl ach no. Sásta ansin leis an cúilín agus 3 chúilín idir na foirne arís. Deis anseo ag Jamie Shanahan an bhearna a laghdú isteach go dtí an chearnóg. N'fheadar raibh sé ag lorg cúilín nó cúl ach an seilbh fós ag an Clár agus ag Shane O'Donnell ach an-chosaint ansin ag Tiobraid Árann. Iad ag sleamhnú ar fud na páirce anseo. Caithfidh sé an sliotar a scaoileadh uaidh amach. go dtí Niall Deasy. Seo é an fear atá tar éis seasamh suas go mór don Chlár ins an tarna leath agus sin ard scór arís ag Niall Deasy. Tiobraid Árann ag críochnú go láidir. An buntáiste fós acu. Deis anseo ag Tiobraid Árann chun an cluiche a bhuachaint. Ó, ana chosaint ar fad ansin. Bhí deis acu an cluiche a bhuachaint ach ar deireadh cosantóirí an Chláir maith go leor. Bhfuil seans amháin eile ag an Chlár nó bhfuil Tiobraid Árann chun Craobh na Mumhan a bhuachaint i mbliana? An sliotar amach agus seolta isteach go dtí na tosaithe. Caithfidh Tiobraid Árann an ceann seo a bhuachaint. Tá seilbh acu agus sin é é! Tiobraid Árann curaithe mionúir na Mumhan 2012. Fós.